Karbilo Charlie asong apar Dillaji atum pen chepatirpi ponsi piniphai kuni niphai ingkoi raisiar ni pen apar Dillaji LP school along sirkep la pen kepangcheng lo Charlie amumar atum phan free coaching mate akejoi pen lo kethan asai kepangcheng pon malong so por pir theke hondon along akenang sot nai ke lo ke thek henlo nangli jongsi lo ke Charlie ave pute pir the amek ka char dunji phan kisunga sonsi do nona ove along lo ke Charlie kachi hunga por lasila pusona por hud lo ka Charlie phan ma tha dunde pulote pir the ke hondon kisunga sonsi do kokra thek non ki thur mi ave atuma phan lo ke Charlie hin paprang don nang jipu ma tha pen Karbilo Charlie asong apar Dillaji aro tumpen me thanga hawa lo Charlie mumara atuma phan pangrum si akejoi pen maths la pen science subject lo ke than ponje phan ingpu pon Bangso kangpu amai long apar Dillaji KSA branch amai phu Raj rong hang kachari pon amai long aluhiaman pen KSA Dipu district committee amai phu William Kiso Chunbang Rakesh Terang Rap Chunbang Stevenson Timung apar Dillaji KSA branch finance secretary Rajesh Timung Pachathang Chunbang Jiten rong hang atum chetong dunsi Maya long RDP do Bangso free coaching class ke than ponji phan than bang Sonjoy Batha pensi ingbeng sirkep lapen kebang deng atuma phan maths lapen science subject khan ponpo bangso free coaching along Dipu municipal board ward commissioner Simon Phangcho pen ajok lo ke Charlie mumar atuma phan akejoi pen bohi lapen ball pen akejoi pen ipador dun na kebla ben kebla tum phan free coaching kang pupon ajaimek lo apangsi media person tum phan youtube phating tum ko ala tum phan da ni hin pen akiro piparlo lapen youtube pini ladak ke damtang Aporhood Karbiang Autonomous Council EM Richard Tobia Kai Karbi Student Association Duhan Kapin Khating Menitum School Teen Pumri Damlo Ditum Halabang So Take Damlong Labangela Pulo Je Narkep Sirkep Kichali Atum Anstami Take Hedera Sony Take Damlong La Penke Tulu Dinga Atum Alangitum Kipuri Take Nasi Nitum Halabang So Take Damlong Pen Litum Ladak Karbilo Charlie asong apar Dillaji aro pen litum patirpi ponsi je alang litum han kosonsi alhusi ki pathek ponjiba po litum so saibang deng so apar Dillaji KSA branch pen patirpi ponsi litum inne ke adeda bangke postponde da sonlo litum third to ben board sela inne ke dak opening pulo stamela song bong stamel sapsu litum kapre ka side ko posi litum pinie bangke pinini 21 November bang ilitum ingtu pono tasini lagi pudunji alam the bang ke lahano je ilitum Karbiang long pen percentage meaning bang ke langdam pulote ki kom nai aning jum he ko son ilitum thek dam long pe podma puludang te ilitum pangbar da mil tum 2013 pen 17 aning kan langdam puludang te 2013 bang ke percentage HSLC salang ki 56 long lo lapen 2017 abangke 47% nongul la sonda taxi hola prang pen abangke non apida bangke non ilitum non pine bangke Karbiang long bangke 49% lo west Karbiang long bangke 42% lo la sia prang ben langdam bote non abangke litum kipap hidun huk mate kibat nangji alang posi non bangke nangi jumrong so siltum thek dam as the result of Karbiang lang is very less. That is why to score good percentage in future or we will try our best and I'll teach math and science for classes 9 and 10. Thank you. News report Karbiang long